สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดีสมาชิกคอมมูนิตี้นะครับ insKru นะครับวันนี้ไม่พบกับผมนะครับครูทิวธนวัฒน์สุนปานนะครับจากครูขอสอนนะครับวันนี้ครูขอสอนร่วมกับ insKru ครับมาพบกันทุกเดือนนะครับในสหภาพครูซีรีส์เดี๋ยวเรารอเพื่อนๆนะครับท่านผู้ชมนะครับในอีกสักครู่หนึ่งนะครับวันนี้แขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับเป็นคุณครูจากออสเตรเลียนะครับจะมาพูดคุยกันเรื่องถึงวัฒนธรรมการทำงานในโรงเรียนแบบไหนนะครับที่ดีต่อใจครูนะเราจะได้เห็นมุมมองคิดว่าหลายๆท่านเนี่ยน่าจะได้เคยฟังผมมาเยอะแล้วนะฟังหลายๆท่านอาจจะเคยฟังผมเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตอนที่มีโอกาสไปแลกเปลี่ยนที่ออสเตรเลียเนาะที่รัฐนิวเซาท์เวลส์นะฮะถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยแต่ก็จะเห็นว่าผมเองก็เอามาหากินได้ตลอดเลยใช่ไหมนะครับมันก็ยังคงเป็นอะไรที่เรายังคงรู้สึกแปลกใหม่ยังคงรู้สึกว่ามันเป็นตัวอย่างเป็นอะไรที่ดีที่เราน่าจะไปดูว่าเขามีอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วทำให้เราเนี่ยจินตนาการหรือมองเห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆในโรงเรียนในการศึกษาบ้านเรานะครับตอนนี้ท่านใดนะครับคุณครูท่านใดหรือผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับก็ทักทายกันมาหน่อยครับทักทายกันมาหน่อยครับเดี๋ยวช่วงแรกนี้เราจะเป็นช่วงที่เรียกว่าไงฮะช่วงเรียกแขกนะรอนะครับรอท่านผู้ชมนะครับเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราจะได้เริ่มพูดคุยกันเราจะได้ไม่พลาดอะไรกันไปมากนะรวมทั้งจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยมีผู้ดำเนินรายการอีกท่านหนึ่งนะครับที่จะมาร่วมพูดคุยกับเรานะครับก็คือครูจุ้ยกุลธิดานะครับแต่ตอนนี้ครูจุ้ยนะครับติดภารกิจอยู่นะเดี๋ยวจะตามมาร่วมพูดคุยกับพวกเราแน่นอนนะครูจุ้ยจะเป็นคนชวนคุยเนาะแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยอาจจะเป็นคนเสริมแล้วก็ชวนรีแคปเป็นภาษาไทยสั้นๆนะครับนะฮะจริงๆตื่นเต้นเหมือนกันเนาะพอเป็นครูสอนสังคมแล้วต้องมาทำหน้าที่ในการแปลเป็นล่ามเงี้ยครับนะฮะโอเคทักทายกันมาได้นะครับตอนนี้ใครที่มาแล้วหรือนะครับแฟนเพจท่านใดที่ติดตามอยู่ฮะก็ทักทายกันเข้ามานะครับตอนนี้อยู่ไหนถึงบ้านกันหรือยังหรือใครที่ยังอยู่ที่โรงเรียนกันอยู่นะครับก็ทักทายนะครับมาบอกเล่ากันมาได้นะครับขออนุญาตเปิดไลฟ์สักครู่นะฮะ โอเคนะครับช่วงนี้นะครับหลายพื้นที่เนาะนะครับโดยเฉพาะในกรุงเทพนะฮะฝนตกน้ำท่วมนะครับนะคุณครูก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับในช่วงนี้ตอนเช้าผมเองยังต้องลุยน้ำไปโรงเรียนมา3วันแล้วครับนะฮะฝนตกหนักมากตอนนี้ชวนคุณครูนะครับมาทักทายกันหน่อยฮะมาแล้วครับสวัสดีนะครับจากครูปอนโรงเรียนอนุบาลประเทศนอร์เวย์โอ้โหนะครับมีคุณครูจากประเทศนอร์เวย์นะครับคุณครูปอนมาทักทายช่วงนี้ที่นู่นบ่ายโมงนะฮะมีเวลาพักก็เลยเข้ามาทักทายเข้ามาร่วมรับชมไลฟ์ของเรานะครับเดี๋ยวมีโอกาสนะครับอาจจะได้เผื่อจะได้แลกเปลี่ยนกันเนาะเราจะได้มูฟไปประเทศอื่นๆบ้างนะครับรู้สึกว่าคอนเทนต์อยู่กับออสเตรเลียมา2เดือนแล้วนะแต่จริงๆเรามีคิวนะครับสหภาพครูที่ฟินแลนด์อยู่แล้วก็เดี๋ยวอย่างนอร์เวย์เนี่ยก็น่าสนใจนะครับแล้วจริงๆเรามีเพื่อนครูอยู่อเมริกาอยู่ที่อังกฤษอีกนะครับเผื่อเดือนหน้าเดือนต่อๆไปเราจะได้เผื่อคุณครูมาได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับสวัสดีคุณครูใบเตยนะครับคุณครูลัดดาวันครับผมสวัสดีคุณนิวนะครับจากสหภาพคนทำงานนะครับมาให้กำลังใจนะในวิชาชีพครูนะครับที่จะมีแนวโน้มนะครับแนวร่วมในการจัดตั้งการรวมตัวกันนะครับของครูที่ทำงานและคนที่ทำงานอยู่ในระบบการศึกษาเนาะนะครับโอเคคิดว่าหลายๆท่านเนี่ยคงเคยได้ฟังมาอยู่แล้วบ้างนะครับแล้วก็เราจะได้ยินว่าระบบการศึกษาในประเทศที่
เขาเรียกว่าการศึกษาเจริญแล้วเนี่ยนะหรือว่าการศึกษาที่ค่อนข้างก้าวหน้านะครับมีสังคมที่ค่อนข้างที่จะก้าวหน้ามีความก้าวล้ำทางด้านเทคโนโลยีผู้คนนะครับวัฒนธรรมต่างๆนะครับออสเตรเลียก็เป็นหนึ่งในประเทศนั้นที่อยู่ไม่ไกลจากประเทศเราเนาะนะครับอยู่ทวีปออสเตรเลียเนี่ยอยู่ติดกับเอเชียเลยนะครับถ้านั่งเครื่องบินนะฮะผมจะเล่าให้ฟังว่านั่งเครื่องบินนั่งบินตรงไปจากกรุงเทพถ้าบินตรงนะก็จะใช้เวลาบินจากนี่ไปซิดนีย์ก็ประมาณ9ชั่วโมงนานไหม ถือว่าไม่นานเนาะนะเทียบกับบินไปยุโรปหรือบินไปอเมริกาใช่ไหมครับสวัสดีคุณครูเฟิร์นนะครับอ่า ก็นะครับก็ถือว่าเป็นประเทศเราจะเรียกว่าเป็นประเทศโลกตะวันตกก็ได้ด้วยวัฒนธรรมนะครับการที่หลังจากยุคที่มีอาณานิคมนะครับแล้วก็ออสเตรเลียนิวซีแลนด์เนี่ยสองประเทศนี้ในทวีปออสเตรเลียเนี่ยเป็นประเทศที่อยู่ในเครือจักรภพใช่ไหมครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมตะวันตกนะครับแล้วก็มีความเจริญก้าวหน้าเนี่ยใกล้เคียงกับนะครับนะหลายประเทศนะครับในทั้งอเมริกาอังกฤษหรือประเทศในทวีปยุโรปนะครับดังนั้นเนี่ยใครหลายคนที่สนใจนะครับนะระบบการศึกษาที่ดีนะครับนะแล้วก็อาจจะเป็น practice อาจจะเป็นตัวอย่างที่สามารถเอามาดูได้แล้วไม่ต้องเดินทางไกลนะครับค่าใช้จ่ายไม่สูงมากนักนะครับออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะครับก็เป็นประเทศที่น่าสนใจนะครับคนไทยจำนวนมากเลยนะครับที่ย้ายไปจริงๆแล้วผมจะบอกว่ามีเพื่อนครูฮะช่วงปีที่แล้วมีกระแสทำไมครูไทยอยากลาออกใช่ไหมนะครับแล้วช่วงปีนี้เองนะครับเพื่อนครูที่ผมรู้จักที่สนิทคุ้นเคยกันเนี่ยหลายคนแล้วนะครับอย่างน้อยๆเนี่ย2-3คนเลยที่ลาออกจากข้าราชการครูเนี่ยในช่วง2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยแล้วก็ไปทำงานนะครับนะอยู่ที่ออสเตรเลียนะครับนะไปทำงานอยู่ที่ออสเตรเลียนะครับตอนนี้คนหนึ่งก็กำลังเรียนภาษาอยู่นะครับคนหนึ่งก็ได้งานและโรงเรียนประถมนะครับที่นู่นนะครับนะแล้วก็มีพี่อีกคนหนึ่งก็ไปแล้วหลายคนก็อาจจะเคยได้เห็นคลิปที่แชร์กันนะครับพูดถึงครูที่ลาออกไปแล้วก็ย้ายไปอยู่ออสเตรเลียเนาะอาจจะเห็นว่าประเทศที่เขาเป็นประชาธิปไตยประเทศที่เขาเห็นคนเท่าเทียมกันแล้วก็ให้โอกาสกับทุกๆคนเนี่ยเราก็สามารถไปและมีชีวิตที่ดีอยู่ได้แต่สำหรับเราครับวันนี้เนี่ยทุกคนนะฮะอย่าเพิ่งย้ายไปออสเตรเลียกันหมดเราจะไปดูตัวอย่างที่ดีจากออสเตรเลียเนาะว่าเขามีวัฒนธรรมเป็นยังไงโรงเรียนเขาอยู่กันยังไงเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วมีพอยต์ไหนบ้างที่เราสามารถนำมาปรับใช้หรือเห็นความเป็นไปได้นะครับที่จะใช้กับโรงเรียนไทยเอาละครับตอนนี้คิดว่าท่านผู้ชมก็มากันพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเชิญนะครับแขกรับเชิญของเรานะครับมาพูดคุยกับเราเลยแล้วกันนะครับทีมงานครับเชิญนะครับ Hi good evening Andrew Sawadee everyone. Good evening. Thank you for having me. Yeah, it's very important, and I'm so excited that you join us today. And we begin it with you can introduce yourself a little bit, what you do and what you stated there in Australia. Thank you, Kru. My name is Andrew Kell, and I work within the New South Wales Department of Education at a primary school, a public school. We teach from kindergarten to year 6, and my role at the school this year is I'm an assistant principal, and my responsibility is called curriculum and instruction. And what that means is that this year I'm normally an assistant principal has a class, and they teach that as well as doing executive role. But my role this year is to be off class and working in all classrooms across the school. So this is a new role that the department has been putting forward over the last 2 years. And this year, in fact, it's actually happening right now.
There are 1,400 of these jobs being advertised this month, and so I've actually had to reapply for my job, and there are a lot of people applying for jobs right now in this particular role, because I think a lot of assistant principals, it's a very difficult job to be helping run the school as an executive and also teach a class. It's like a double job. There's a lot of workload there that's hidden. So we have a very difficult role, and a lot of assistant principals think, well, if I could just be off the classroom, my life would be a bit easier and I'd be able to follow my passion, which is curriculum. So that is my role at school. My school is not a big school. We have about 280 students in my school. A lot of diversity in school, as is very typical for schools in Sydney. We have students from over 30 different cultural backgrounds, a lot of different languages spoken at home. We have, students from all different spectrums of learning. We have students whose families are struggling financially and with other sorts of issues, and other families who are very well off. So it's a very diverse school for our area. So yeah, my role is challenging, and it's new and evolving as we speak. But I have been at my school for 20 years, which is quite a long time. There's mostly people in my position probably move a bit more. But yes, so that's a bit about me and my background. Yeah. Thank you, Andrew. Let me translate in Thai for a while. Yeah. Sure. วันนี้เรามาอยู่กับมิสเตอร์แอนดรูว์เคลนะครับซึ่งจริงๆผมเล่าก่อนว่าจริงๆแล้วผมกับมิสเตอร์แอนดรูว์เคลเนี่ยเป็นครูในโครงการAustralian ASEAN Bridge ปี 2018 นะครับเป็นปีเดียวกันนะครับแต่ว่ามิสเตอร์แอนดรูว์เนี่ยเป็นโรงเรียนในซิดนีย์นะครับแต่ผมเนี่ยบัดดี้ของผมเนี่ยอยู่โรงเรียนในเมืองเมอร์วูลัมบาแต่ว่าอยู่ในรัฐนิวเซาท์เวลส์ Your school is a public school, right? That's correct. Yeah. Yes. Under the New South Wales Education Department. ครับ แล้วก็มิสเตอร์แอนดรูว์เนี่ยก็ทำงานอยู่ภายใต้เหมือนกับหน่วยงานหรือกรมการศึกษาของรัฐนิวเซาท์เวลส์ต้องขยายความท่านผู้ชมนิดนึงก่อนฮะว่าประเทศออสเตรเลียเนี่ยเป็นประเทศแบบรัฐรวมเนาะคือเขาจะมีรัฐบาลท้องถิ่นนะครับมีรัฐนิวเซาท์เวลส์รัฐควีนส์แลนด์นะครับมีแทสเมเนียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่แยกจากกันนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะมีรัฐบาลเฉพาะรัฐเนี่ยแล้วก็ดูแลการศึกษามีหลักสูตรของตัวเองมีเฟรมเวิร์คของตัวเองนะครับมิสเตอร์แอนดรูว์เนี่ยเป็นผู้ช่วยครูใหญ่นะครับอยู่โรงเรียนประถมนะครับMarrickville นะครับในเมืองซิดนีย์นะครับซึ่งเป็นเมืองใหญ่เนาะแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีเด็กที่หลากหลาย Let me check that your student the number is 180 280. Oh, 280. Yeah. For Australian primary school is a big number or small? It's on the small side. Particularly in Sydney, we have primary schools in Sydney that have up to 1,000 students. So those are, in some areas. There are, a number of schools in the 300 to 500 range, quite a lot, which would probably be the average. But once you go outside of Sydney to smaller towns in the countryside, it's not unusual for schools to have less than 100 students. Okay. Quite similar here. But Mr. Andrew บอกว่าเด็กนักเรียน280คนนะครับกำลังน่ารักเลยนะจำนวนไม่เยอะจนเกินไปนะครับแล้วก็โรงเรียนที่นู่นเนี่ยโรงเรียนประถมเนี่ยมีจำนวนตั้งแต่ไม่ถึง100จนไปถึงเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ300ถึง500คนนะครับแล้วก็โรงเรียนใหญ่ๆเลยเนี่ยมีเด็กนักเรียนจำนวนประมาณ 1,000 คน Is that the biggest is have like a
1,000 students, Yeah, right? But yeah, but here is 2,000 or 3,000 for primary, some big primary school. Yeah, that I think the biggest that I've heard about is about 1,200. So those Thai schools we would think that they are enormous Not schools. not Yeah. not too much. Yeah. Can you remember how about your partnership school? How many of their students in Thailand? At the moment they are about, I think, about 350. So it's not they were up to about 400, but I think that's about 350. So Is it's not much bigger. Not Yeah. much, but some like in the big city has like thousands of students. The high school there in Chiang Mai, I think, over 4,000. They told me. It's a huge school. Yeah, very huge. And so you say that the executive position have to have a class as well, right? That's correct. Yes. And again, it depends a bit on the size of the school. So when in the smallest schools, the school principal, which you would call a director, has to teach. They call it teaching principal role. So you can imagine that role, running the school and teaching on class as well. And then as the school gets bigger, the executive structure adds more teaching executives. So you get an assistant principal and 2 assistant principals. When the school gets to about 5 assistant principals, you get a deputy principal, and that's a non-teaching role. So you get somebody between the principal and the teaching assistant principal. So yeah, the assistant principal role, like the head teacher role in high school, is a teaching role. Okay, I think we have to make more understanding about the Australian education system, like how have like how many type of the school, and how about the years that and compulsory or like basic education in Australia. Can you introduce for short? Yes. So in Australia, what our school system looks like for the most part is primary school, which goes to year 6, and then high school from years 7 to 12. In primary school, one difference I think from Thailand is we have a year called kindergarten, which comes before year 1, and traditionally that was a year, as the name translates from German, it means child's garden. So the children are supposed to be playing and running around in nature, but now it's actually a curriculum year and those students are learning literacy and numeracy. Now, high schools probably have more variety than primary schools. So there are high schools which go from year 7 to 10 and then just year 11 and 12. They have like they call that the senior college high schools. So there are a few of those around. Then there are also schools in the country where they might go from kindergarten to year 12. There's actually one of those in Sydney nearby, which is they have 2 campuses together. But those are not common. The most common model is a K to 6 primary school and a 7 to 12 high school. And so there are public school, and the school is under the Catholic organization or something, right? Yeah, so there are broadly 3 different school models in Australia. The public system, which is run by the state governments, and then the Catholic system. There's a systemic Catholic schools, and they kind of are a system which runs a little bit in parallel to public schools, but you also have to pay fees to go to those schools. And then there is the system which usually gets called the private system, although for most public school teachers, when you're talking about a school system which gets paid the same amount of public money as the public school system, it's not very private.
That would be like me saying, you know, all of my income comes from the government, or half of my income comes from the government. Aren't I a successful businessman? And you'd say, well, no, you're actually getting money from the government. So those schools tend to be religious schools in the Anglican Church of England, but also Islamic schools, Jewish schools, and then there are some international schools as well. So unusually, Australia is very unusual in that the federal government funds those non-government schools at a very high level, to the extent that some of them get more money than public schools, which is I think we're about the only country in the world that does that. So, yeah. Yeah, that ก็คือในประเทศออสเตรเลียเนาะครับก็ปีการศึกษาเนี่ยก็จะหมายถึงว่าระยะเวลาในการเรียนในระบบโรงเรียนเนี่ยก็คล้ายๆนะครับคล้ายๆกับไทยอย่างโรงเรียนของแอนดริวเองเนี่ยนะครับเป็นระดับชั้นอนุบาลกับชั้นประถมนะครับเป็นประถมวัยกับประถมศึกษานะครับแล้วก็คือส่วนใหญ่ก็จะแบ่งโรงเรียนprimary นะครับเป็นโรงเรียนประถมเนาะแล้วก็เป็นโรงเรียนไฮสคูลหรือเป็น college ซึ่งจะมีตั้งแต่ไฮสคูลเนี่ยจะมีปี7ถึงปี12เนาะก็ year 7 to 12นะครับbut let me check it the compulsory is just year 10 right? Yeah, it's I think it's an age bracket, so it's 15 years and 9 months or something like that, but it essentially works out to be year 10. That the change over the past I would say 40 years has been very significant. When I went through school, only around 20 to maybe 30% of students went on to university from high school. Now it's getting close to 70% of students actually go on to university. So universities are struggling with, you know, students who arrive at university with learning difficulties that they never had to work with before, with reading, with literacy and numeracy levels, which are much lower. What we call retention rate, which is the rate of students completing year 12, is very high. I'm not sure of the exact percentage, but the very large majority of students go on to year 11 and 12. ครับก็ที่นู่นเนี่ยเขาจะ compulsory ก็คือเป็นการศึกษาภาคบังคับเนาะถึงม.4 พูดง่ายๆว่าก็เท่ากับม.4 เรานะครับแล้วก็ปีซีเนียร์เนี่ยก็คือปี11 12ก็คือม.5 ม.6 นะครับแอนดรูว์บอกว่าเมื่อสัก40 ปีที่แล้วเนี่ยมีคนจบแล้วก็เข้ามหาลัยจบถึงต้องจบ year 12เนาะในการเข้ามหาลัยเนี่ยมีแค่20%กว่าเท่านั้นเองแต่ว่าปัจจุบันก็ถึง 70-80% ที่จบใน senior year แล้วก็เข้าสู่มหาวิทยาลัยได้นะครับ Okay I think we will start with what the topic that we talk about the culture the work culture in the school in Australia. I wonder how you work together or like in everyday life of the teachers in Australia. What they do in one day in average? Can you? Yeah, it's a big question, isn't it? And one of the largest I guess movements within our teaching at the moment is to direct teachers towards collaborative work, to work together on all aspects. So there are a number of models. The one that I suppose our department favours is called co-teaching, where teachers get together and plan and work together. At my school, we have had quite a long history of doing that. So we see that coming in as an addition to what we've been doing and actually, you know, supporting what we've been doing. The department likes that model because it doesn't really cost anything, but it's based on the research which shows that teaching quality is the highest influence on student achievement outside of the amount of money in the home.
that unfortunately is always, and for many countries around the world, is a very big influence on student achievement, is the wealth of the family home. But teaching quality is the next biggest influence. And we know from the research that what's called collective efficacy, so the effectiveness of a group of teachers amplifies the effectiveness of a single teacher. So if the school culture is such that teachers work together to improve teaching and learning, that's one of the things that we're really focused on at the moment in our schools. So you will find that on a regular basis that teachers will work together at our school, even within the same kind of classroom structure. We have several classes where there is a communal space in between, or where doors open in between classrooms, and so the teachers are literally working together with their classes during the learning day. And then most days of the week there will be some kind of meeting, either in the morning or the afternoon, for teachers. So it might be, for example, this morning most of our groups had stage meetings. So our schooling is organised in stages, which means year 1 and 2 is called stage 1, year 2 and 3 is called stage 2, and so on. And so the stage 2 and 3 teachers all got together this morning, and they look at the issues that are facing them. Tomorrow afternoon there will be a professional learning meeting for 1 hour, where the staff will get together and look at something to improve their teaching and learning, is the idea. So there are quite a lot of meetings, and there is a lot of I call it collegial discussion in the staff room. Teachers work together. We're very lucky at our school. We don't really have any outliers. We don't have any teachers who have their doors closed, who are kind of hiding what they're doing. We're a very open staff in that way. And then every now and then we'll have a bigger professional learning. Today, one of my big projects at the moment is organising what's called quality teaching rounds. So this is one of our department's very big focus areas, is on what's called high impact professional learning that has clear links to research and evidence that shows that it's going to be effective. And one of the most effective ways to improve teaching quality is to engage with a pedagogy called the quality teaching model, which is a research-based model out of the University of Newcastle. And what happens when teachers engage with it? Today we had 4 teachers off class together. One of the teachers is being observed, and the other teachers go in for 1 hour and observe that teacher doing a lesson. Then they sit down and they code the lesson according to the framework, the rubric of the framework, and then they have a discussion and decide whether that coding is correct. So it's quite intensive, costs a bit of money, but it's a way for teachers to really take time and collaborate and reflect around what actually good quality teaching looks like. And different to some other models where the department would probably like us to be grading the teacher, which happens in some places. Instead, this model is about the teaching. It's about what teaching and learning is actually happening, rather than saying the teacher was doing the wrong thing, or the teacher gets 9 out of 10 or 3 out of 10. So yeah, that's what our schools are looking like at the moment. There's a lot of collaboration being favoured, and which I think is a good thing. Some of that collaboration can add to the workload, though. So we're always being mindful of the workload. Okay, we will talk about workload after. Yes, exactly. That's coming up. Yes. But in terms of learning culture, that's kind of, I guess the
the three things that come up around the school culture or learning culture is, obviously the physical environment of the school has an effect on that. Then the actual culture of the community and the students has a big effect, but crucially it's the teachers and the teaching practice that I think has the biggest effect on school culture. Yeah. โอเคก็สรุปสั้นๆเลยนะครับว่าแอนดรูว์บอกว่าที่นู่นเนี่ยวัฒนธรรมการทำงานของครูเนี่ยนะครับก็ทำงานร่วมกันนะครับมีการทำงานร่วมกันทั้งในรายวิชานะครับทั้งในการออกแบบการเรียนรู้นะครับมีการทำงานร่วมกันอย่างเป็นทีมเนี่ยมีส่วนอย่างมากเลยแล้วก็เขาบอกว่าการออกแบบ physical environment หรือว่าลักษณะทางกายภาพเนาะคือมันเห็นว่าการออกแบบห้องออกแบบพื้นที่โรงเรียนเนี่ยก็มีผลต่อวัฒนธรรมต่อวิธีการในการทำงานของครูของการเรียนรู้ของนักเรียนด้วยเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับโมเดเลเตอร์ตัวจริงของเรามาแล้วนะครับตอนนี้ผมแยกประสาทนะครับยากมากเลยในการทั้งจับประเด็นนะครับคิดคำถามต่อนะครับพยายามจะรีแคปแล้วก็จดด้วยนะรู้สึกเป็นงานที่ท้าทายมากขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับครูจุ้ยกุลธิดานะครับขอเรียนเชิญครูจุ้ยครับ Okay, Andrew. Now, Kru Chui Kuntida, she have arrived and she have a many questions. Sawadika, Andrew. Can you hear me? Okay. Yes, I can. Thank you. I just finished a meeting with someone from Australia just now. Oh, did you? Yeah. And now in another meeting with someone from Australia. Yes. I did actually have a lot of questions while I was listening to you backstage. I was really interested in the way that Australian teachers can learn from each other. You mentioned the more informal platform that they can develop their professionalism or their skills. I wonder if there is a kind of formal co-teaching subjects or formal structure that teachers can be in the same class together and they can also learn while working together. That's my question number one. For the professional development platform, I wonder if there is a huge, big kind of conference or summit where teachers can meet, across subjects, across their levels in Australia. These are the two questions. Maybe I ask these two questions first on the professional development platforms. Yeah. Yes, thank you. The co-teaching model is, I suppose, a relatively new model that the Department of Education has been promoting, and schools here, even the public schools, have it's quite a mix of autonomy and direction. I think sometimes the department likes to say that we have a lot more autonomy than we do, but there are some things like professional learning, for example, and things like like how to collaborate and achieve that collective efficacy that the schools can kind of decide on themselves. So the co-teaching model that schools are being directed towards, I suppose the most significant research basis of that is by a researcher called Lynn Sharrett, who was originally in Canada and has been in Australia as well. And her platform looks at the whole cycle of co-planning, co-design, co-teaching. And so people who have taken that on board like to follow that particular model quite closely. It does take a lot of extra time to kind of put together because you have a lot more meetings, and especially if you're in a larger team, it can be quite significant. And from my point of view at our school, we do have a teacher who is trialing that in one of the stages.
but my drawbacks about that model is that it was originally devised in the system where what it actually meant was a teacher in a classroom being provided with a second teacher to work with those students who were struggling in the classroom, which I think every teacher in the world would love to have a second teacher in their classroom helping those students who are struggling. That would be fantastic. Unfortunately, it costs a lot of money to have that. So how it gets unpacked in our system is a teacher with a class of 25 or 30 joins together with another teacher with a class of 25 or 30 and they're co-teaching, but you have 60 students or 50 students, which is, not always going to be ideal, especially for those students who are at either end of the achievement spectrum. So that's why I was talking about the quality teaching rounds, because this is a way that teachers can really go in depth. It still costs money, but it's a way that teachers can really go in depth and support each other around a very clear pedagogy. And a lot of the time as teachers, we get a bit confused about pedagogy because there are a lot of different models around. Which ones are the best models? And we know from research, in 2019 I was involved in one of the largest scale research studies that Australia has ever seen. There were over 150 schools involved in a randomised control study, which, as you know, is the very highest level of research that can be done in terms of proving something. And the results were aimed at looking whether students gained achievement levels from this particular model. And what they found, for example, was that in the course of 1 year, the students' maths results went up by 25% for those teachers who were using this model and framework. So that's why I'm a big advocate of it. When you were talking about large-scale summits, I was at the Quality Teaching Conference earlier this year, where there were around about 300 teachers and academics and researchers there sharing their information, which is always great to be at one of those kind of events. So in terms of your first question around co-teaching, there are models there, and our department has quite a large website to support teachers. Sometimes it's a bit hard to navigate and search, I will say, but the resources are there and the professional learning is there for a lot of these elements. So there is definitely a structured version of co-teaching that the department would like us to look at. There are also projects that leaders can undertake as a professional learning and choose whichever collaborative model they want. In terms of your second question about educational summits, those tend to happen I suppose, in a whole range of different sizes and fits for different subject areas. So as I mentioned, I went to the Quality Teaching Conference. That was one of the best that I've been to. We have a executive network conference that happens, which is sometimes okay and sometimes a bit like you're just watching a PowerPoint presentation. There are one of my favourite conferences to go to is the Google in Education conference, which is a technology conference where you get to look at fantastic new ways to teach and learn using technology. And I know that for high schools, there are subject-specific conferences available as well. So does that kind of answer your questions? Definitely, yes. I think what you mentioned it's really one important point that you mentioned. That it's, to me, Australia is really a research-based kind of education setting where research is really important. You do something and then you research and then you check the efficiency or you check the outcome. Well, we come from the less researched kind of context. But yeah, maybe could you can summarize a little bit in Thai so that our Thai audience can catch up.
Yes, absolutely. ครับก็จากคำถามครูจุ้ยใช่ไหมครับเรื่องของเรื่อง co-teaching ก็คือการที่มีครูสอนครูไหมหรือว่าแค่ทำงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเป็น informal ที่แบบเข้าไปครั้งคราวก็บอกว่าที่นู่นเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับค่อนข้างใหม่แต่ว่าไม่ใช่เรื่องหมายถึงว่าไม่ได้มีเป็นปกติเนาะเพราะว่ามันก็ต้องจ้างครูเพิ่มใช่ไหมฮะอาจจะเป็นแค่บางรายวิชาที่มีนักเรียนจำนวนที่เยอะมากๆนะครับก็จะมีการ co-teaching ซึ่งเขาบอกว่าทั่วทั้งโลกเนาะครูทั่วทั้งโลกก็คงรู้สึกดีแหละถ้าเกิดว่ามีครูอีกคนนึงคอยดูนักเรียนคอยสังเกตนักเรียนแล้วก็คอยช่วยนักเรียนที่ติดขัดไม่สามารถมีปัญหาในการเรียนรู้หรือว่าไม่เข้าใจเรื่องที่เรียนอยู่อะไรอย่างเงี้ยฮะรวมไปถึงการที่มีประชุมจริงๆเขาก็มีการประชุมสัมมนาเกี่ยวกับการศึกษาการเรียนการสอนเนี่ยอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็มีโอกาสในหลายไซส์หลายแบบหลายไซส์หลายแบบและทั้งแบบที่นำมาใช้ประโยชน์ได้จริงกับแบบที่ไปดู presentation เฉยๆไปดู presentation เฉยๆแต่ที่น่าสนใจประเด็นหนึ่งที่ผมเห็นเกี่ยวกับquality teaching round เนาะก็คือหมายถึงว่าการหาถ้าพูดเป็นภาษาบ้านเราเรียก best practice เนาะใช่ไหมฮะแต่เกิดจากการที่ไปนั่งดูไป reflect การสอนเลยแต่บ้านเราก็คือเอาไปพรีเซนต์ฮะเอาแผนการสอนเอาสไลด์ไปพรีเซนต์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งอาจจะทำให้ไม่สามารถวิเคราะห์บริบทหรือทำความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนนั้นได้ที่ดีเนี่ยได้มากเท่าแบบที่เขาทำเนาะนะครับlet me ask that you have like some legal thing about limit of the student per teacher right Yes, that's correct. There are various teacher-student ratios. The most significant one is in kindergarten to year 2. So kindergarten classes are not supposed to exceed 20 students, and year 1, 22 students, and year 2, 24 students. From year 3 all the way up to year 12, there are no official limits as such, but schools are staffed according to the number of students that are at the school, which means that your class sizes in primary school shouldn't really ever go beyond 34 or 35 students. So at the moment, we have 2 classes which are both have year 3 and 4 students in them, and they have 30 students each. And we have 2 year 5 classes which have 34 students each. So that's quite big, but what it also means is that we're able to have a year 6 class which is only year 6. So often in primary schools, you end up with classes that are called composite, which means that you have students from 2 different grades in those classes. And sometimes your parents don't like that side of things. They often think that, for example, if their child is in a year 3-4 class, they're quite happy if their child is in the year 3 part because they think they must have been put there because they're very smart, but they're unhappy if their child is in the year 4 part of that class because they think that their child's being held back. And the reality is that students in year 3 and 4 are often doing the same work anyway. So, so those are the size limits. We also have limits around when you take students outside of the school on an excursion or something like that, we have limits to the number of teachers that you have to take. And depending on the activities that you're doing, it can be as low as 1 teacher to 12 students. It's commonly 1 to 15. But if it's a high intensity activity, like a sports kind of event, or if you're going to school camp where students are staying overnight, it can be 1 to 12. Yes. Okay, it's very interesting because here is limit at 44. Yeah. And for some school, especially the private school, some private school that have like a high competition, some have 50 or 60
Wow. class that Yeah. you can imagine that how you can like manage your class. Exactly. It's and one of the we were talking about school culture before, and of course when we're talking about the effect of teaching practice on school culture, you can't have the same teaching practice with a class of 50 students as you do with a class of 20 or even 30 students. You can try and have high expectations. You can try to provide feedback to your students, but the reality is there is literally not enough time in the day to communicate those two crucial things to every student in that class. And so you're going to run into classroom management issues. Either your students will be behaving however they like, or you'll have a very punishment-oriented classroom where students are, excluded effectively if they don't behave in the way that they need to behave for the class to happen. So we previously had that in Australia. If you go back to when my parents were educated, 60 students was normal, but the teachers walked around with a stick in their hand. And if the student blinked, they got belted with a stick. So, it's we also get told by the politicians that class sizes don't really matter, but every teacher knows that class sizes, the elite private schools that we were talking about before, if you go into those schools, in fact in Australia their class numbers are much smaller than in public schools. So if those elite schools say, well, the best way for our students to learn is in smaller classes, well, you have to say, well, if they're doing it, well, it must mean that it works. And you say that some politician or some executive say that the class size doesn't matter, and they have like a bigger number is spend less budget per class. Right. Exactly. So they've grabbed on one piece of research that shows, the class sizes have a lower effect size, and well, you can really make effect sizes look however you like if you put enough of them together. โอเคเดี๋ยวระหว่างรอครูจุ้ยมานะครับเดี๋ยวรอครูจุ้ยดึงขึ้นมาสักครู่หนึ่งเมื่อกี้คุยกันเรื่องจำนวนนักเรียนซึ่งแอนดิวเนี่ยบอกว่าจำนวนนักเรียนเนี่ยมันสัมพันธ์กับเวิร์กโหลดหรือว่าภาระงานของครูในอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ถ้าเราคิดว่าเราอยากจะดูแลเด็กนักเรียนได้ทั่วถึงได้ให้ฟีดแบ็กกับเด็กนะครับนะหรือพัฒนาการเรียนรู้แบบรายบุคคลเนี่ยถ้ายิ่งคลาสไซส์ก็คือขนาดของห้องเรียนมันยิ่งใหญ่เนี่ยหมายถึงจำนวนเด็กนะฮะมันก็ยิ่งยากแล้วก็ยิ่งภาระงานครูเนี่ยยิ่งโหลดขึ้นแล้วก็ส่งผลต่อวัฒนธรรมในห้องเรียนในโรงเรียนเหมือนกันยกตัวอย่างแอนดูบอกว่าสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่ก็เนี่ยที่ออสเตรเลียก็เจอได้นะเด็กห้อง 50-60 คนเนี่ยแต่ว่าครูก็จะถือไม้อันนึงแล้วก็แบบว่านักเรียนกระพริบตาก็โดนเคาะแล้วอะไรอย่างเงี้ยคุ้นๆไหมงานไม่เรียวแล้วหนึ่งนะครับนะเหมือนกับแถวๆนี้ไม่นานมานี้ไม่ต้องย้อนไปถึงรุ่นแบบ50-60 ปีที่แล้วใช่ไหมครับโอเคครับคุณจุ้ยครับเมื่อกี้เรามีคำถามเรื่องจริงๆที่คุณแอนดรูเล่ามาเนาะเราสนใจเรายังสนใจประเด็นเรื่องของกระบวนการเรียนรู้ของครูอยู่ว่าเราสนใจว่าเขาทำยังไงให้ครูรู้สึกว่าเราการ observe การอยู่ด้วยกันหลายๆคนมันเป็นกระบวนการพัฒนามากกว่าที่จะไปจับผิดอ่ะเราอยากรู้ว่าในออสเตรเลียมันเคยมีช่วงเวลาแห่งยุคสมัยไหมที่แบบคุณครูไม่ชอบการที่มีครูคนอื่นหรือการมีคนอื่นมาอยู่ในห้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้มันปกติไปแล้วใช่ป่ะแต่ว่าอันนี้เราอยากรู้ถามเลยละกัน Andrew, I was also interested in part about teachers learning while observing each other because coming from a cultural background here in Thailand, being observed can be quite an experience for some Thai teachers, and it is not that something everybody likes.
they many teachers feel that they are being watched, and they don't feel like having other people in their classroom. So has it always been like this in Australia, that observation is common, or has there been a change, or how did you guys ending up having this as a culture in your education system? Yeah, it's a great question. So if you go back far enough in Australia, one of the ways that teachers were not accredited, that's a new aspect. We have an accreditation process now, but teachers were inspected. There is an inspector who went round, and yes, it was intimidating. This is back in the 1960s and 1970s, and teachers were able to be stood down if they didn't meet the requirements, and so on. And it was, teachers have told me, the teachers who are now kind of retired, told me it was very intimidating. Someone came around with a clipboard, watched your teaching, and marked you. So I think it's really good that system was kicked out, because that's not a way really to improve teaching. It was very secretive, I suppose. It wasn't really something that benefited the teachers in terms of professional learning. So that disappeared. And for quite a while, there was nothing to replace it, which I think is also not a good thing, because working together and actually seeing what goes on inside somebody else's classroom is one of the greatest ways that you can actually learn about teaching. So about 10 years or so ago, the department reintroduced a system, and we also, and we'll talk about it I think a bit later, we also have our teaching federation to thank for the way that this came in. They said we don't want to go back to those days, and so what the department brought in was a round of peer observations. So it was called instructional rounds, where you would sit down with a colleague, work out what you were going to do in the lesson, what your goals were. They'd come in and give you some feedback about how you went, which is a good process, but it also didn't really lead anywhere because it wasn't rigorous enough. There were no links again to professional learning, and there was no link to any kind of pedagogical framework for change for teaching, which is crucial. And so in the last few years, the department has put a lot of interest, and in fact, they've actually put their money where their mouth is and invested in research around the quality teaching framework and the quality teaching rounds. And so that is really growing in popularity now. It's been around for about 12 years, I think, 12 or 13 years. And one of the things they said at the conference was, when you think about medical interventions, and they use a lot of, I suppose, medical research is one of the cutting edge research divisions in universities around the world, because it's so important to get it right. And there's also a lot of money in it. And they said, a good quality medical intervention, which is going to change people's lives, takes around 12 years for it to actually appear in people's lives, for it to be researched properly. And quality teaching, the quality teaching model has been around for about 12 years, and suddenly we're actually seeing it appear in other states. It started in New South Wales. The federal government is interested. New South Wales government has actually invested millions of dollars at the moment in it. And what it gives is this opportunity for teachers to not just go into each other's classrooms, but to have a rubric and provide feedback. And the great thing about it is it's focused on teaching and not teachers. And it's private. Once your group of 4 have observed each other, the coding that happens about the lessons stays with those 4 teachers. The school principal doesn't get to see it. Nobody else gets to see it. And it means the teachers are focused on teaching. So I think that's one thing that
because I was really interested that you said earlier that Australia has quite a focus on research when it comes to teaching. And I agree. I wish our politicians would listen to the research a little bit more closely, but that's what it is. But we have quite a strong focus within our teaching on those kind of research-backed, evidence-based. These are all catchphrases that you hear a lot within our teaching. So there are still quite a few teachers around who don't like to open their doors. They feel the same thing, that they're being watched. But I really think that there's this growing movement in especially in public education, that your door is open. And I have a great privilege in the position that I'm in at school, being off class. I get to go and speak to any teacher in the school and say, I see your timetable, you're doing maths in the next session. Can I come in and help? And I go in and have a look. And then I might say, I really love what you're doing. Could you actually come and show that to another teacher? Can you share that at a staff meeting? I might say, do you have any questions? And they might say, I'm looking for a really good strategy to get my students to do this or that. And then I go and look at research and find a strategy for them and bring that to bear. So I'm feeling really like it's a wonderful position to be in, to be able to walk into any classroom in the school. And the door's not locked. I don't have to bang on the door. So there is that feeling. I think whenever you put that whole observation process into a high stakes kind of environment where the teacher's, position or salary could be affected, you're going to have that pushback. I think it needs to have a clear pathway to professional learning. One of the things that I was speaking about recently, and again, the quality teaching people have this as one of their basic ideas, to train. How long does it take to train a teacher? And then how long does it take for that teacher to start becoming, useful in the school? It takes years. It could take a decade for a teacher to actually become, the best teacher that they can be, and then to sustain that. 10 years is a long time. Whereas if you take a teacher who might be underperforming and you improve the quality of their teaching, if you can do that in 1 year, you've saved a huge amount of money, you've saved that person's career, you've changed the school culture. So that's why I think those observations, they'd have a lot of potential and power, but they have to be done the right way. โอเคครับโอ้โหมันประเด็นที่น่าสนใจเยอะมากครับคุณจุ้ยผมลองพูดบางประเด็นแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าขาดตกตรงไหนที่น่าสนใจคุณจุ้ยเสริมนะครับก็จริงๆแล้วเขาก็มีปัญหาเหมือนกันแหละหมายถึงว่าก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับแล้วก็แต่ปัจจุบันเนี้ยถามว่าก็มีไหมครูที่รู้สึกแบบไม่ค่อยสบายใจที่อยากจะให้เขาไปดูเขาไปอะไรมันก็อาจจะมีบ้างแต่มันทำกันจนเป็นปกติเป็นวัฒนธรรมไปแล้วที่ใครจะเดินเข้าไปดูก็ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงเรียนที่มีผู้บริหารหรือว่ามีผู้ช่วยอย่างแอนดรูว์เนี่ยเขาบอกว่าเขาเองก็เดินเข้าไปดูครูหรือว่าบางครั้งก่อนที่ครูจะเข้าสอนก็เข้าไปคุยเข้าไปทักทายแล้วก็เข้าไปดูพอดูการสอนเสร็จแล้วก็มีการให้กำลังใจมีการชื่นชมหรือบางครั้งไปเจอ practice ดีๆจากการที่เขาไป observe ครูเนี่ยก็ชวนครูเขาให้แชร์ใน staff meeting หรือว่าการประชุมของโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยให้เป็นตัวอย่างให้กับครูคนอื่นได้ดูมันก็เห็นนะฮะว่าสิ่งเหล่านี้มันก็สามารถสร้างวัฒนธรรมที่ทำให้คนก็รู้สึกสบายใจที่จะให้เข้ามาดูแล้วก็เหมือน encourage เนาะคือเหมือนเขาเรียกว่าไงให้กำลังใจหรือแบบปลุกใจเหรอภาษาไทยใช้คำว่าอะไรอ่ะก็อาจจะคิดว่ามันก็ให้กำลังใจกันนะคือในจากผู้บริหารแบบมามองเห็นแล้วก็ให้คำชื่นชมหรือว่าถ้ามันจะเป็นคอมเมนต์อ่ะเราเข้าใจเท่าที่ฟังคุณแอนดรูว์มามันก็คือเป็นคอมเมนต์ที่ constructive อ่ะมันคือช่วยกันมันคือวัฒนธรรมที่รู้สึกมันมาผู้บริหารหรือว่าคนที่ดูแลโรงเรียนก็มาช่วยเหลือคุณครูอ่ะไม่ได้เข้ามาเพื่อที่จะจับผิด
มันสร้างสรรค์ไม่ได้เข้ามาเพื่อจับผิดคือมันสร้างสรรค์ตรงที่มันก็จะมีการประเมินครูตลอดเนาะแล้วมันก็มีระบบที่เรียกว่า accreditation ที่เอาง่ายๆก็เหมือนกับแบบเรามีครูผู้ช่วยแล้วขึ้นมาเป็นครูใช่ไหมแล้วก็ครูก็ขยับเป็นครูชำนาญการเป็นอะไรพวกเนี้ยเหมือนเราตอนนี้ที่เรากำลังวุ่นวาย PA กันอยู่มันคือการประเมินเพื่อคงสภาพว่าคุณอยู่ในมาตรฐานอยู่ในร่องในรอยหรือว่ามีมาตรฐานเพียงพอที่จัดการเรียนการสอนได้ไหมของเขาก็เหมือนกันซึ่งการที่ครูอยู่มามันก็มีประสบการณ์มันมีคุณค่าเนาะการที่เพื่อนครูหรือว่าผู้บริหารเนี่ยเข้าไป observe แล้วก็ให้คำแนะนำหรือ feedback หรือช่วยทำให้เขาเนี่ยปรับปรุงตัวเองหรือมีกำลังใจที่จะทำงานได้ทำการสอนได้อย่างเต็มที่เนี่ยมันอาจจะเป็นการช่วยเขาจากความรู้สึกแย่ๆในการในคือบางครั้งครูเราเนาะเวลาเฟลกับการสอนมันก็ทำให้ตัวเองรู้สึกเสียกำลังใจหรือบางครั้งถ้าประเมินไม่ผ่านจะต้องถูกเลิกจ้างไปหลังจากที่อยู่มาหลายปีเนี่ยเราก็อาจจะเป็นผู้ที่ช่วยเขาไว้จากการที่จะต้องสูญเสียงานสูญเสียรายได้ไปก็ได้หรือช่วยเด็กๆที่จะได้อยู่กับมีประสบการณ์ที่คุ้นเคยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็ทำให้กลายเป็นวัฒนธรรมไปโดยปริยายครับคุณตุ้ยครับซึ่งอยากเสริมว่าคุณแอนดรูย้ำว่ามันใช้เวลานานนะคะการค่อยๆเปลี่ยนวัฒนธรรมหรือว่า mindset ต่างๆมันใช้เวลาค่อนข้างนานเนาะแต่ว่ามันก็เป็นสังคมที่พอเดินไปแล้วมันเรียนรู้ไปด้วยกันนะมันก็ค่อยๆเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็อย่างหนึ่งที่คุณแอนดรูพูดตอนใกล้ๆจบก็คือเอาจริงๆมันก็ยังมีคนที่รู้สึกว่าโดนจ้องโดนจับผิดอยู่ไม่ใช่ว่ามันจะแบบไม่มีเลยมันก็ยังมีอยู่เนาะเพียงแต่ว่าเหล่านี้มันก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปตามพลวัตของสังคมครูทิวเราว่าฟังมาถึงตรงเนี้ยแบบเราเห็นครูเขาแบบมีพื้นที่ในการพัฒนาตัวเองเยอะแยะมากมายเลยอะเราน่าจะเข้าคำถามเรื่องแบบภาระงานอะเพราะแบบเอาเวลาที่ไหนนะแบบไปทำสิ่งทั้งหมดนี้เป็นแบบเป็นสิ่งที่เราสงสัยอะไรอย่างเงี้ยงั้นให้งั้นเราถามเลยละกันเนาะเรื่องนี้อะไรเงี้ย Andrew we're really trying to reflect on the whole context of Australia, and we realize that your teachers have a lot of time in their hands to develop themselves professionally. So they only teach and they develop themselves, and there's no other work or what? Because according to the statistics in Thailand, the 200 academic days of a Thai school teacher, he or she has to do other work that are not academically related for 84 days already. That's almost a half. Other works are like the cooking, fixing the roof, gardening, taking students out to compete in something and to be trained from different governmental agencies and whatsoever you can imagine. But it's a lot of the non-academic work that Thai teachers are facing as their burden at the moment. Yes, well, this is one of the big issues here, as well as workload. And while the things that we've been talking about, are crucially important for things like student achievement, and there's been a very large rise in the focus of governments and the media as well here on student achievement, thanks to things like global PISA testing and other metrics. A lot of those, some of those things you're talking about are what we call extracurricular programs, and a lot of those are, I guess, falling out of favour, which is, I think, a negative trend. For example, if you are looking to career advancement, and in Australia, teaching pay scales start, in quite a healthy way. They're very competitive for beginning teachers, but they finish very quickly. Within 10 years, you're the top of the teaching salary scale, and
where do you go to get a pay rise? You have to try to become an executive. Now, if you want to become an executive and your expertise is in running sports carnivals and music days, you're not going to get promoted. You need to be focused on the department's targets, which are literacy and numeracy. And so it is quite restrictive. On Monday this week, I worked on a music festival at the Sydney Opera House for about 600 students, including students from my school. And I work on the committee. I was at the Opera House from 8 o'clock in the morning until 10:30 at night, managing the stage. It's an incredible privilege to be in that beautiful building and having students back on stage after 2 years of COVID and singing. But of course, my boss looks at that as, can I really afford you to be off doing that music thing? That's not core business, So, yeah, I understand. Like, we have this huge expectation that we will be, and some of these phrases like core business, continuous improvement is another favourite of the department, that we need to be constantly going back and working on our professional learning. And there is really not enough time to be doing those things and some of those things that you're talking about. We now find that at our school, we have quite a lot of beautiful grounds for a school in the inner city. We have a big green space, a lot of trees. We have a gardening project, but the teachers are no longer involved in those projects. The parents are the ones who are expected to do that kind of work. So we still go on excursions and we take students on school camp, but those things are being narrowed down as well. Whereas we might have previously taken students on an excursion once per term, now it's looking like twice per year. And where we previously took students in years 3, 4, 5 and 6 to school camp, this year it was only years 5 and 6. So that extra kind of workload is still there, but it's not valued in the same way as the core business things. However, some of those things that you're talking about and that I've spoken with you and other teachers, like doing security rounds at school and having to go to parents' houses to do interviews, those things are, when I've told my staff about that and my boss, they are saying, well, no wonder, you have a high interest in how to, improve those conditions for Thai teachers, because those things would not be allowed here. For a start, our security, industry would be very angry if they suddenly found a whole lot of teachers were pretending to be security guards. I think we'd probably have more break-ins at our schools if people realised that there were teachers who were there trying to be security guards. So yes, it is. Look, there is time during the day for teachers to be off class a couple of times a week. High schools have a bit more time, but that's one of the key recommendations of a report which has kind of been very strongly part of what we're looking at as a group of teachers in New South Wales. There's a big report, an inquiry came out, and it interviewed and surveyed and did research into teacher workloads, salaries, staffing, and many other issues. Because one of the things that we're facing here in Australia at the moment is a very significant teacher shortage. We cannot get enough teachers to fill the positions in our schools right now. So I suppose that teachers are about to become a bit more powerful than we have been, because politicians' job is to make sure that the schools are staffed, and at the moment they can't do that. So they're going to have to do something about it.
เคนะครับหลายท่านก็ คุณคิวคุณก่อนคนจะได้พูดถึงว่าคุณแอนดรูได้ยินไหมเอ่ยกระตุกนิดหน่อยครับแต่ได้ยินอยู่ครับคุณจุ้ยครับโอเคค่ะไฮไลท์จุ้ยจะเล่าไฮไลท์ก่อนว่าคุณแอนดรูบอกว่าพวกที่มันไม่ใช่งานครูเลยแบบงานละไม่ได้คุณครูเพราะว่าโจรรู้แล้วเดี๋ยวแบบโจรจะเข้าใจผิดมาได้แล้วก็อุตสาหกรรมพอเนี่ยก็จะต้องโปรด้วยเพราะเขาก็ professional ของเขาเนาะดังนั้นงานแบบนี้ก็จะไม่ได้เป็นงานของคุณครูแล้วก็ง่ายโดยหลักการคุณทิวเสริมเลยไหมคะแล้วก็เวลาพูดถึง workload เนาะเมื่อกี้ workload หมายถึงว่าภาระงานที่มันนอกเหนือจากการสอนเนี่ยส่วนใหญ่คุณแอนดิวจะเมนชั่นไปถึงพวก extra curricular โปรแกรมก็คือโครงการหรือกิจกรรมเสริมหลักสูตรแบบพาคอนเสิร์ตชมรมกิจกรรมแข่งกีฬานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยที่มันนอกเหนือจากการเรียนการสอนซึ่งมันนอกเวลานะใช่มันนอกเวลาด้วยนะอย่างคุณแอนดรูไปแบบพระเฮาส์อะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบโหอยู่ดึกดื่นนะเราอาจจะเคยเห็นในหนังฝรั่งเนาะว่าแบบกิจกรรมพวกนี้จัดตอนเย็นตอนค่ำหรือสุดสัปดาห์หรืออะไรพวกเนี้ยใช่ไหมฮะจะไม่ใช่แบบสกูลเอาท์เนาะก็น่าสนใจคือซึ่งหลายครั้งเนี่ยด้วยคนเป็นครูนะผมว่าครูไทยก็เป็นนะคือทำสิ่งเหล่านี้ด้วยไม่ว่าจะได้รับมอบหมายหรือส่วนใหญ่จะทำด้วยแพชชั่นนะแต่ส่วนใหญ่ที่นู่นเท่าที่ผมเห็นเนี่ยนะฮะก็จะเห็นว่าก็จะมีครูที่ถนัดสิ่งต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปเข้าไปจับกับอะไรพวกนี้ด้วยที่จะไปเสริมหลักสูตรเพื่อตัวผู้เรียนครับผมครูด้วยแล้วก็ตามว่ามันมีรีซอสทรัพยากรอะไรแบบไหนในพื้นที่เนาะแล้วมันขนาดนักเรียนนั่นแหละดังนั้นงานเวลาเรามองว่างานอะไรที่มันเป็นภาระของเราเนี่ยมันมีหลายอย่างที่มันไม่เกี่ยวกับตัวเนื้องานคุณครูจริงๆแต่ของเขาเนี่ยกระบวนการเรียนรู้หลายๆอันเนี่ยมันขยายขอบเขตออกไปอยู่นอกพื้นที่ลงด้วยก็เลยทำให้งานแบบซึ่งความหมายกับการเพราะคุณเขาเองก็เข้าใจว่าเขากำลังทำอะไรอยู่เนาะแต่ที่มันไม่เกี่ยวเลยเนี่ยเขาก็จะไม่ทำเนาะLet me ask some questions, Andrew. About like some support, like the officer in the school, or like a supply officer, or who like look after the environment. They have like a specific position for this, or and how many? Yeah, it's that's I think that's a key issue as well that the education department is a bit slow to address because they're trying at the moment to kind of come up with different ways to address that particular issue, but as often with our Department of Education and our government, they engage in what I would call announcement culture, where they like to announce something and then they don't actually do anything about it, or if they do, it's years later and people have forgotten the announcement and they don't always get it right as well. So generally speaking, those positions that we have in schools are again underfunded and not enough time. So we have in our school 2 full-time office staff. We have what's called 2 for the whole school. So we have what's called an office manager, but really the pay scale that position attracts doesn't really mean that you're actually getting somebody who is what you would consider to be an office manager if you had a business and you were having somebody manage your accounting and finances. And that's because originally that position was somebody who
really all they had to do was sit at the front of the school and speak to parents and collect money for the excursions or whatever it was. Whereas now we have an incredibly complex accounting and financial system. It's complex because we have, the school has to manage the budget, the entire budget for every staff member that's on site. That means all the teachers. So even in our small school, our annual budget is over $3 million that needs to be managed by the school principal and the office manager. So it's a very complex role now. And so we have a second person who's the administrative officer, and that person is actually like the front of house. She's the one who addresses the students and the parents when they come to the office. She answers most of the phone calls as well. So we have those two positions, but they're not highly trained people. Our two are fantastic. They're lovely human beings and they work incredibly well. But they are not. They don't, for example, have an accounting background or an office management background, and that's simply because the pay that they get and the conditions that they have are, they're below what they should be. So we have those two. We also have what used to be called teachers' assistants, but they're now called school learning support officers. So we have, at the moment, we have 4 of those people. We're only, so those positions are funded according to the student need. So we do get some funding, but any additional funding that we use has to come from the school budget for those people. And then we have what's called a general assistant, and that's somebody who's responsible for going around and fixing the broken door or, those kind of general jobs. And now that position is funded according to the number of students in the school, which is a very poor funding model because our school has the capacity to hold 800 students. So it's a very large school, grounds and buildings. But we only get that general assistant there 3 days a week, which means, he can't do all the work that's necessary. And the same, the government provides us with cleaners who come onto site to clean the school. But again, the cleaning hours that they get, or the hours to do their job, is dependent on the number of students at the school, not the size of the school, which kind of seems a bit ridiculous. So there are areas of the school which probably only get cleaned once a term. So yeah, those are the support positions that we have around the actual, teaching positions at the school. And I suppose one of the government's solutions that it came up with just this year, which felt like a thought bubble from the minister, was, we're going to get parents into schools to help out with administration. And of course, most people in schools just went, no, what are you talking about? We do work closely with a lot of parents at the school, but the idea of having parents handling sensitive information about students or, organising the school assembly, I don't see how that's going to be a useful thing. They need to spend some more money on more administration at schools. That you talk about the learning support officer. I understand that is about like who support the special needs student, right? Yes, that's correct. So some of them have some specialist training. A lot of that is done on the job because the actual requirement to be a school learning support officer is that they've finished high school. They don't even need to have a qualification from certainly not university. Most of them will have what's called a TAFE, which is a technical and further education certificate, either level 3 or level 4. Most of them will have that, but they don't have to have any specialist training as such.
So okay. yeah, but their role is often to support the most complex needs students that you have in the classroom. อืม So น่าสนใจมากครับ เมื่อกี้คืออย่างที่เล่าไปเลยเนาะว่าเขาเรียกว่าบุคลากรสนับสนุนของในโรงเรียนเนี่ยที่นู่นเนี่ยก็คือแยกขาดออกจากครูเลย คือมีเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่ดูแลงานทั่วไปใช่ไหมครับที่จะซ่อมนู่นซ่อมนี่ซ่อมนั่นเวลาที่โรงเรียนมีปัญหาอะไรหรือติดต่อจัดซื้อจัดจ้างอะไรต่างๆนะหรือแต่ก็มีประเด็นเหมือนกันอย่างเช่นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องบัญชีเรื่องอะไรพวกนี้ที่ดูแลพวกนี้โดย งาน เฉ แอด พาะ มิ เนี่ย นเนาะ งานแอดมินก็มีปัญหาอยู่นิดนึงเหมือนกันว่าคนที่แบบจบ accounting มีอะไรนะมีประสบการณ์หรือมีความรู้ มี ด้าน วุฒิ การบัญชีการเงินมีวุฒิพวกเนี้ยเขาทำงานพวกเนี้ยที่อื่นแล้วได้เงินเยอะกว่า แล้วงานไม่ได้เยอะเหมือนอยู่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอาจจะหายากนิดนึงแต่ว่าก็มีคือครูไม่ต้องมาทำเองโอเคไหมฮะแล้วก็ที่น่าสนใจ ของเขาเดี๋ยวอาจจะต้องบอกทุกคนว่าของเขาเนี่ยก็เป็นแบบวุฒิม.6 อะไรเงี้ยแล้วก็เอามาเทรนเนาะให้มาเป็นเหมือนแอดมินประจำโรงเรียนเนาะเป็นตัวช่วยคุณครูคือเราจะเห็นว่างานหลายงานเลยเนี่ยในโรงเรียนหรือโรงเรียนไทยหรือโรงเรียนออสเตรเลียก็ตามเนี่ยมันเป็นงานที่ไม่ต้องใช้วุฒิป.ตรีอ่ะมันไม่ใช่แบบนักวิเคราะห์นโยบายนักวิเคราะห์แผนอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะที่เป็นงานแอดมินทั่วๆไปเอกสารสารบัญอะไรพวกเนี้ยนะครับดังนั้นคือจะเห็นว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นที่วัฒนธรรมหรือโครงสร้างการจ้างงานหรือวุฒิในประเทศนั้นๆด้วยเนาะนะครับว่าเป็นยังไงแล้วก็ที่น่าสนใจก็คือพวกเจ้าหน้าที่ learning support ฮะอันเนี้ยเห็นอันนี้ตอนผมไปก็เจอก็คือจะมีคนที่คอยประกบเรียกว่าครูประกบก็ได้ที่ไปกับนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษหรือว่านักเรียนที่เรียนรู้ช้าหรืออาจจะติดขัดมีอุปสรรคในการเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งอาจจะไม่ต้องมีเขาเรียกว่าไงอ่ะมีวุฒิอะไรที่โดยเฉพาะนะแต่ว่าแค่สามารถที่จะช่วยเป็น learning support เหมือนเป็นพี่เลี้ยงให้กับนักเรียนที่มีปัญหาเนี่ยได้นะครับ I have one more question before we move to next step Andrew in your experience over 20 years have you ever faced any like a injustice situation or like some policy that doesn't make sense and how you deal with it? Yes, it's definitely I have experienced some of that during my time teaching. It definitely happens with policies that the government brings out. The biggest I suppose the biggest aspect of policy that I've experienced and continue to experience is that aspect that I was speaking about, that announcement culture. For example, we have just completed some professional learning on what's called the HPGE. So our Department of Education, like most bureaucracy, they love to have those acronyms, we call it, when you have initials. So HPGE means high performance and gifted education. So it used to be called gifted and talented education. So a new policy came out and it's compulsory for all staff to have this training to implement this policy. And which is great because, of course, we spend a lot of time and money working to improve the education of students who struggle and have learning difficulties, but often schools forget about those students, at the other end, who often, people think, well, they're very smart, things will work out for them, it'll be fine. But it's actually not true. We know that research tells us we need to do a similar amount of adjustment work for those students as well. So it's great, we've got a policy. However, the policy is backed with very little support for identification of students in that high performance or gifted range,
strategies. The policy talks, a lot of talk, but there's kind of nothing behind it. And when you actually go back, the policy was the result of an announcement made by the Premier of New South Wales in 2015. So we're talking 7 years ago that this announcement was made. And then the policy came out in 2019. And within 6 months, the department had disbanded the entire high performance and gifted unit, and then required schools to implement the policy at the beginning of 2021 during the middle of COVID and lockdowns and everything. So this is something that happens a lot. And of course, the result is that policies like that feel very unjust because they're requiring teachers to carry the burden of the implementation. And this is one of the workload aspects that has been happening my entire career, that the department introduces a new requirement, a new policy, which just adds work, especially to the middle management of schools and to the principal level. And so we just end up, at the moment, the teacher shortage, the main aspect of the teacher shortage is people come into the profession and they might last a couple of years or up to 5 years, and then they start to leave in great numbers. And it's because the workload is just unsustainable. So that's, to me, one of the biggest injustices. In terms of like really personal type of things that have happened to me, I suppose there's been a couple. When I was a very early career teacher, there was a campaign for more salary for teachers, and the department had used my image because I was working strongly with the new English syllabus at the time. They'd used my image in some of the support documents for that syllabus, which I was very happy about, teaching my class and doing other things. And then they proceeded to use that same photo in their publicity material to attack teachers over salaries, which I was horrified about, because that material went out to every family in the state who had children at public schools, and my photo was on the front of their publicity material, which made it look like that I was, attacking my colleagues. And in fact, I was actually the Federation representative at the school that I was at the time. And so I, complained to the Federation. Neither the department nor anyone else really made recompense for that. So that made me very, I suppose, angry about the way that I was treated by the department, that there was no kind of care or attention around a young teacher who they probably should have been looking after a bit better. And another one was we have, above the principal level, we have what we call the director level. And the director of our area has 20 schools under their direction. And sometimes the director is really, only interested in sitting back in their office and kind of answering to the people upstairs and not really doing anything for schools. And I really feel like there has been at least one situation where I have missed out on, and not just me, but other middle managers and teachers at our school have missed out on career opportunities and opportunities for networking because of having a director who didn't kind of, live up to what they were supposed to be doing. And so I feel like that's something that happens more often than it should, that we are carrying this burden in schools. And I know that you feel this as well, Hugh, and I'm sure there are a lot of people in most education systems around the world who feel the same thing, that there is a disconnection between what's happening in schools and what happens in the bureaucratic level above that, that there is, people get to that level, I feel, in Australia, and they kind of go, oh, phew, that's it. I don't have to teach anymore. I've got a big salary. I've got an office. I have to run around and do a few things, but what I really get to do is pretend to be a politician and go to the school,
open day or other events and smile and wave and not really do anything for the teachers or leaders of the school. So yeah, there are ongoing issues around that, and I know other staff who have had serious problems with leadership at their schools as well, where they've had really serious disagreements with the school principal, and felt that like they couldn't continue teaching because of that, which I feel sad about as well. So, but for me, the most common issues are, as you mentioned, policy that comes out with no support, that doesn't seem to match what we need to do in school, and there's another couple of policies happening at the moment. A lot of that contributes to our overwork. And then that next level up, the people who are driving, kind of policy or the school's requirement to meet that policy objective are not really in touch with what the workload that results from that. I was at a conference a couple of years ago, and the speaker, who's a very renowned global educator called Dylan William, who's written and researched very strongly on formative assessment and other things like that, stood up at the beginning of the conference and said, well, he asked for people to put their hand up if they were teaching in the class, and if they were a school executive and teaching executive, and then you've got to principal level or above, and keep your hand up if you have not been in the classroom for more than 6 months. And quite a few principals and leaders had their hand up, and he said, well, I'm sorry, but you people don't know anything about what it's like to be in the classroom, because if you have not been in a classroom for 6 months, you've forgotten what it's like to be in the classroom. And so you really need to be careful if you're telling a teacher what to do, because for you, it's like, it's like experiencing trauma, and we're very good at forgetting trauma, and being in class can feel like that kind of thing. So I think that definitely happens, and people who forget that, I guess they bring that injustice into our system. Yeah, thank you for the story then. I think we have some common mutual problem, just like a bureaucratic system, and so some kind of the director who sat up behind in the office. ก็เมื่อกี้คุณแอนดรูเนี่ยก็ได้เล่าเนาะว่าผมก็ถามว่ามีปัญหาอะไรบ้างหรือเคยเจอความแบบไม่ยุติธรรมความไม่แฟร์ในระบบหรือนโยบายที่มันแบบไม่ make sense ไหมซึ่งเขาก็เล่าให้ฟังก็เคยกล่าวไปแล้วทีนึงว่ามันมีเขาเรียกว่า announce policy ก็คือเป็นนโยบายที่รัฐก็ประกาศมาก็ประกาศให้ทำแต่ว่าก็ไม่ได้สนับสนุนไม่ได้มีอะไรมาซัพพอร์ตนโยบายหน่วยเหนือคล้ายๆกันนโยบายหน่วยเหนือแล้วก็งานมาสนับสนุนสังคมไม่มาแต่งานใช่หรือคนที่นั่งตัดสินใจหรือคนที่มาคอยบอกว่าครูต้องทำอะไรแต่ตัวเองไม่เข้ามาดูในชั้นเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันแต่จริงๆผมก็ไม่อยากขิงแอนดูว่าผมสัมผัสได้ว่าที่นี่มันหนักกว่าอะไรเงี้ยด้วยวัฒนธรรมนะที่เราคุยกันตั้งแต่ต้นคือปัญหานะมันอาจจะมีแหละด้วยตัวระบบหรือด้วยตัวอะไรแต่ว่าด้วยตัววัฒนธรรมความเป็นประชาธิปไตยความเป็นอำนาจนิยมหรือวัฒนธรรมในระบบราชการที่มันอาจจะแตกต่างกันทำให้เลเวลหรือว่าความหนักหนาสาหัสสากันของตัวปัญหาแบบที่แชร์มาเนี่ยมันแตกต่างกันใช่ไหมครับคุณจุ้ยครับคุณจุ้ยยังอยู่กับผมไหมฮะคุณจุ้ยอยู่ข้างนอกนะฮะคุณจุ้ยพูดแต่ผมไม่ได้ยินเสียงครับคุณจุ้ยครับคุณจุ้ยหลุดนะฮะโอเคมาแล้วมายังคะมาแล้วชัดแจ๋วครับแล้วก็ที่ไม่ได้ยินคุณจุ้ยเลยฮะคุณจุ้ยเชิญเลยฮะโอเคจุ้ยบอกว่าคือในสเกลราชการออสเตรเลียกับราชการไทยอะไรเงี้ย
ปัญหามันโคตรสเกลเลยอะถามว่ามันมีปัญหาระยะห่างระหว่างผู้ปฏิบัติคิดว่าเป็นมีสำหรับการเมืองที่อ่านสักอย่างเดียวแล้วก็ยึดเป็นนโยบายซึ่งมันทำให้เกิดเหมือนกันกับครูอะไรอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นเรื่องที่คือที่สุดเป็นภาระงานที่ครูแบบนี้ออสเตรเลียก็ยังมีไม่ได้แค่ที่เมืองไทยแต่เราก็เห็นอยู่แหละว่าไอความรุนแรงของปัญหามันคงต่างกันแต่สิ่งหนึ่งครับคุณจุ้ยที่เมื่อสักครู่ผมได้ยินแอนดริวพูดขึ้นมาแล้วก็คำหนึ่งที่ผมได้ยินแอนดริวพูดมาแบบตั้งแต่ต้นรายการเลยนะว่าแอนดริวพูดคำว่า politician บ่อยมากคือหมายถึงว่าอาจจะการมองเห็นเนาะว่าไอการเมืองกับการศึกษาที่มันอยู่คู่กันแล้วการตัดสินใจในการจัดสรรทรัพยากรต่างๆที่มันมาจากนักการเมืองเนี่ยมันเอฟเฟกต์เขายังไงบ้างแล้วเขาจะ voice ยังไงบ้างแล้วตะกี้ได้ยินเลยที่ตอนถึงเรื่อง policy เนี่ยแล้วก็พูดว่า complain กับ federation ในหลายๆ EP ที่ผ่านมาเราคุ้นกับคำว่า union เนาะคุ้นกับคำว่าสหภาพแต่ว่าที่ออสเตรเลียในรัฐ New South Wales เนี่ยเขาจะเป็นNew South Wales Teacher Federation ครับครูจุ้ยครับตรงนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะว่าพอจะคอมเพลนกับ Federation ที่เหมือนมาซัพพอร์ตอีกทีหนึ่งได้ยินไหมเอ่ยภาพเรามันกระตุกนิดนึงฮะแต่ได้ยินจับใจความได้อยู่ครับก็คือมีการสนับสนุนคือเขาเองเนี่ยก็สามารถ voice หรือบอกไปได้บางทีเนี่ยบอกเราแล้วไปแล้วมันเหมือนชนกำแพงเตอร์ขึ้นมาอีกเวลาที่รายงานปัญหาหรือบอกรัฐไปมันเหมือนคุยกับกำแพงเนาะดังนั้นจึงต้องมีเหมือนองค์กรหรือมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เหมือนเป็นคานงัดเป็นคนคอยคุมดุลแล้วก็เป็นตัวชนให้we interested about what you said about that you complain with the federation what is the federation and can you tell me about it and how it works Yes, so the Teachers Federation is in New South Wales. Not all states have a similar federation. In Victoria, the government changed the structure of teaching so that that was about 15 years ago, so that it doesn't operate there. So what it actually is I suppose it's a union. So it's a industrial union is the model that they've built that off. That's where it began. And when it started, the Federation was, dealing with some of those issues that you've been discussing, things like teachers' pay, teachers' kind of recognition for, the amount of work and the expertise and other things like that, but also what the actual role of a teacher was. And so as a result, when the Federation first started operating, teachers' pay jumped very substantially and resulted in a much more professional approach to viewing what teachers actually did. But over the years, the various governments have managed to, I suppose, work away at that strong relationship between teachers and the Federation, and also at the efficacy of the Federation to particularly to leverage pay increases. Some years ago, the government, New South Wales government, enacted laws so that they capped annual pay increases for all public servants
including teachers, nurses, police, firefighters, at 2.5%, unless those groups of people could prove productivity increases. So this has been one of those great traps. So this is what I was talking about. If you have those upper level management people in the bureaucracy, they will implement a new policy or a new procedure, and then they'll say, look at this, we've affected some fantastic productivity increases, and they will get a big pay rise. But the people who have to implement the policy changes and actually do the work at our end, we're not seen as implementing the productivity changes, so we get no pay rise. We get our 2.5% or 2%, which, as you know, we've had some low inflation for some years, but generally speaking, inflation usually runs at about 2%, so it's not much of a pay increase really. And at the moment, we've been offered 2.5%, where inflation here is running at 6% at the moment, which means we're looking at a pay decrease. And actually, during COVID, our agreement was that we would get 2.5%, and the government said, well, COVID, it's an emergency, we can only give you 0.5%. And the teachers were like, well, hang on, you agreed on 2.5%, you can't just turn around and take our money, which they did. So when I talk about the inquiry that's just gone on, it's called the Gallup inquiry, because after the name of the person who chaired that inquiry. The key recommendations, and this is usually what the Federation campaigns for. Now, sometimes the campaign will be between the Federation and the government, so they campaign on behalf of teachers for recommendations. Most commonly, it would be around salaries. But given that the government has enacted this legislation to cap salary increases, the Federation hasn't felt like they've had much to do for quite a while. But the number one recommendation for the inquiry is around salaries, that is that teacher salaries need to increase between 10 and 15% over the next 2 years to correct the decline in salaries that's going on. The number two recommendation is around preparation time. So these are other things that our Federation campaigns for, is for conditions. And they've said teachers need more hours in their week away from their classroom to do preparation, and the government needs to fund that. Number three is around staffing, so that staffing and resourcing of schools needs to be improved, and that's what we were talking earlier about: administration staff, support for learning, but also rather than that level of staff, to actually employ more specialist teachers to support those students with high needs. They've also said that the promotions and career structure needs to change. We have counsellors in schools, so that's like having a psychologist attached to the school. Our allocation is that our school counsellor is at our school 1 day per week for a school of 280 students. Which you can imagine there's not a lot of time to do. I mean, it's good that we have a counsellor attached to the school, but the workload is ridiculous. And the last recommendation is around curriculum and administration. We are currently implementing new curriculum documents, new syllabus in English and maths, and that will be followed by all the other curriculum areas. And what the Federation is saying is that there is not enough support around those things. There's more support than there was for the previous English syllabus, but it's still, it's a big change when a new syllabus comes in. You need to change a lot of things, and if they're not going to give us enough time to implement that, then again, the workload falls on teachers. So those are some of the things that the Federation campaigns for, but they also are very involved in
Different schools have different levels of involvement, but there is a federation officer attached to most schools that you can get in touch with, and they'll come out to the school and speak. So they also deal with fair practice between staff members and particularly between the school leadership and teachers. So if there's a dispute, they can come in and resolve that. You can, if you have a dispute with your principal, you can ask that federation person to come in and sit with you during the dispute. They also appoint officers for women to make sure that women's rights in the workplace are being looked after, and also for Aboriginal people in Australia. We have, our First Nations people have representation. So they have a whole lot of resources like that. They have legal services that you can get in touch with. So it's quite broad now. I guess initially they were campaigning, and when the federation first started, it was all about salaries. Let's get more money for teachers. But it's definitely broadened into quite a large umbrella of support. As with any kind of organisation, whether it's the department or schools or the federation, there are people in there who are working for their own political career and might not do that much for your local school. But overall, we have very good, generally, we have very good conditions and safety in Australian schools, and a lot of that's because of the federation. Okay, and so every is kind of echo. Okay. Is like there is a representative who is a teacher in a school who is a member and be a representative or just as an officer? Yeah, so it's not compulsory to be a member of the federation, but the federation likes to recommend that everybody does. So there are some schools who have very low federation membership, and there are other schools where everybody is a member. And where there are federation members in a school, they need to get together and elect a school-based representative. And that's the person who communicates with the federation and takes any staff questions to the federation and goes and attends federation meetings, and so on. And then they are responsible for liaising with the local federation representative. So they're the school-based rep, and then the federation have their own representative. So when we have a school-based meeting, our elected teacher will speak to us and say, this is what the federation's proposing, this is what they're looking at, we're going to go on strike, which we've done a couple of times this year, which hasn't happened for quite a while. And we're going to get together and march with all the other teachers to Parliament House and see if we can ask some questions of politicians. Great. And this position has paid or not? No, it's not a paid position. Yeah. Okay. Within the federation, their officers are all paid. So it is, it is a career pathway. But in the school level, it's that more traditional thing of, just being elected. Yeah. Excuse me. พูดถึง Federation ก็คือสมาพันธ์ครู New South Wales เนี่ยฮะคือพูดง่ายๆก็เป็นเทรดยูเนียนนี่แหละก็คือเป็นสหภาพอาชีพนะฮะเป็นกลุ่มก็เป็นสหภาพครูของ New South Wales นะก็ดูแลเป็นองค์กรแล้วก็ดูแลผลประโยชน์ของครูนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าแรงนะครับค่าตอบแทนของครูนะครับภาระงานแล้วก็ชั่วโมงการทำงานจำนวนสตาฟนะครับแล้วก็เกี่ยวกับแม้แต่คอริคูลัมหลักการจัดหลักสูตรการเรียนการสอนเนี่ยที่มันเปลี่ยนแปลงไปอะไรอย่างเงี้ยก็ให้คำแนะนำหรือสามารถสะท้อนเป็นเสียงของครูได้เนาะแล้วก็ในโรงเรียนที่มีสมาชิกจำนวนมากๆเนี่ยเขาก็จะมีผู้แทนนะครับแล้วก็จะมีผู้แทนในแต่ละโซนเข้าไปนะครับซึ่งมันเป็นองค์กรใหญ่เนี่ยจึงต้องมีการเลือกผู้แทนเข้าไปถ้าจินตนาการบ้านเราเอาใกล้เคียงที่สุดเนี่ยนึกถึงสหกรณ์นะฮะ
สหกรณ์ครูแล้วจะต้องมีการเลือกตั้งทุกปีฟิลประมาณนั้นตอนนี้ครูจุ้ยพอปิดกล้องสัญญาณดีขึ้นไหมครับได้ยินชัดเจนตลอดไหมครับได้ยินจุ้ยไหมคะได้ยินครับดีขึ้นครับค่ะจุ้ยมี คือนอกเหนือจากที่คิวกล่าวไปแล้วมีค่ะคือตัวสมาพันธ์เองเนี่ยค่ะเขาสามารถเป็นที่ปรึกษาแล้วก็มาช่วยเหลือกันของเวลาที่คุณครูมีความขัดแย้งกับโรงเรียนด้วยนะก็คือถ้าสมมติว่ามีปัญหากับที่โรงเรียนเนี่ยตัวสมาพันธ์เองค่ะใช่เป็นตัวกลางที่จะการมีซึ่งหลายๆยูเนียนในต่างประเทศซึ่งมันไม่ได้เป็นสมาชิกที่แบบบังคับเป็นเนาะมันก็เป็นไปตามความสมัครใจแต่ว่าครองแต่ว่าการเป็นสมาชิกยูเนียนOkay. During the poor connection ครับนั่นแหละครับก็คือเราก็จะเห็นว่าในหลายประเทศหรือโดยเฉพาะในออสเตรเลียเนี่ยถึงแม้ว่าแอนดรูว์เนี่ยบอกว่าเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้มีส่วนร่วมหรือแบบจะไปไฮเขาเรียกว่า engagement แบบกับสหภาพเนาะแต่หมายถึงว่าหลายคนเนี่ยที่เข้าไปร่วมกับสหภาพหรือว่าได้รับการเลือกตั้งอะไรพวกนี้มันอาจจะเป็นบันไดไปสู่หนทางสู่การลงการเมืองหรือว่าเข้าไปสู่ตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้นก็จริงแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าสหภาพครู สมาพันธ์ครูในนิวเซาท์เวลส์ในออสเตรเลียเนี่ยก็เป็นที่พึ่งให้กับครูได้แล้วก็หลายๆครั้งตลอดมาเนี่ยที่ครูอยู่ดีกินดีมีงานที่มั่นคงแล้วก็ไม่ได้จะต้องต่อสู้อย่างโดดเดี่ยวกับนโยบายที่ไม่ make sense หรือว่าความไม่แฟร์ในระบบเนี่ยนะครับหรือเมื่อเกิดความขัดแย้งเราจะต้องจัดการความขัดแย้งนั้นระหว่างครูกับโรงเรียนเนาะก็อยู่มาได้เพราะมีสมาพันธ์เนี่ยเป็นที่พึ่งนะครับ Okay we come to like to the end the final session that if you like to like have a conclusion about what a good culture in the school and what make a teacher being a good teacher and happy to be to work in the school can you like summarize it Yeah, it is a key question, isn't it? And I suppose we're talking about the workplace that you're in. I mean, teachers. One of the things that the research has shown in Australia, and I think it's repeated in a lot of research around the world, is that there's a myth that people go into teaching because they couldn't get into their first choice of career, that teaching is a fallback. And in fact, that's a myth. The vast majority of people become teachers because they're passionate about teaching and learning. And I think that's a really key idea. It means that you've got a lot of highly capable people who have in their core belief system, they have a moral purpose to educate other people, and to value and honour that, I think is really important at every level, whether it's between colleagues, between the school leadership, and definitely above that leadership level. One of the things that we talk about a bit with our leadership level development at the moment is the idea of relational trust. So it's building that trust between teachers and leaders, and also between teachers and the wider school community, all of those stakeholders. We talk about different leadership styles, and one of the things that keeps coming up
which you will be familiar with too from our ASEAN Bridge program, is the idea of empathy and how we can actually not just think about and talk about empathy, but actually develop strategies and practice empathy, because it's not something that should be just left to this idea that you're either good at it or you're bad at it. Emotional intelligence, empathy, and relational trust, I think, are really important things that we need to work on and develop and acknowledge in schools, so that we can be supportive of each other, so that when you do go get that opportunity to go into another teacher's classroom, that you're actually valuing that that chance to share your strategies, to share your teaching and learning, and to share that valuable feedback that goes on. So I think that those are really key ideas. I also think that the school system needs to also value the teacher as researcher. So we have so many different strategies and teaching styles and resources available to us to teach the subjects that we have to teach. And yet a lot of the things, if you look at, for example, mathematics or even English, the actual core things that we need to teach have not changed a huge deal in the time that teaching has been formalised. We're still needing to teach kids, students, how to do addition and subtraction and multiplication and those kind of things. The things that have changed are some of the strategies around that, in line with working out how people learn and how children think and so on. So what schools need to value is that opportunity for teachers to have a look at the strategies that work well, to embrace those evidence-based strategies and use them in the classroom, but also be prepared to let things go that are not working as well as they should be. At the moment, we have a group of students from Sydney University coming to our school 3 days a week, and they are working as part of their final part of their degree. They are working one-on-one with students at our school in a reading program. And the students are students who are struggling with reading. They might be 6 months to a year or more behind the expected reading level. And those students have arrived at the school from the university wanting to get everything right, wanting for it to be perfect, wanting to come in with a program that's given to them that works every time. And it's taken, nearly 2 weeks of this program to get through to them that no, what you are doing is you're researching. You're working out which part of this program you need to focus on, how you're going to modify it for your students based on the assessments that you've done. And so to see them suddenly realise that they're actually being asked to work with strategies that are known to be effective, but actually, move those up and down, focus on different parts. It's something that is a very valuable thing, to actually realise that you're actually researching in your classroom. You're doing an experiment. I mean, you don't really want to call it that, but you do assessments to find out where your students are at, so that you know what they need to know and how well they need to know it. And then you bring in strategies and content and you get that across, and then you assess them again, either during or at the end, to find out whether what you did actually worked. And it's no longer acceptable, generally speaking, in education, to turn around and say, well, if you didn't learn something, that's your fault, because I taught as hard as I could. I was fantastic. My teaching was brilliant. It's your fault that you didn't learn. That's not acceptable. That might have been acceptable in the 1950s and 1960s,
but when if you couldn't read, it was definitely your fault. But that's not an acceptable way to look at things anymore. We need to embrace the diversity that we find within our students. So I do think that the school culture is something that we need to build together, but we are dependent to a degree on how well our employers, the Department of Education, are going to respect those conditions that we need to have in order to do the best quality job. And some of those conditions, as we've discussed, are around that workload level. You have to be able to do the work at a quality level. If you imagine somebody, on a building site and they're being asked to work for, 10 hours a day until they're exhausted, day after day, with no safety net, and no, kind of team to work in, you're going to end up with accidents, and you're going to end up with people who, can't work because they're injured. You're going to work, end up with work that's done poorly, that doesn't end up well for anyone. So the same thing should apply within teaching. We need to respect the quality of work that teachers can do and support that. So I think the school culture is a really important thing to think about, and teaching pay and conditions are a huge part of that, but it's also about that relational trust at all levels of the school, because if we can't model that to ourselves and within our own Department of Education above the school level as well, then we can't really expect our students to kind of develop that trust in the school system as well. And once student engagement starts to fall, well, then the learning suffers, behaviour becomes an issue, and then we're not really teaching. We're actually kind of doing some other thing like managing behaviour. โอเคครับขอบคุณมากครับโอเคthank you for your conclusion, and so have many interesting points. ก็เราจะเห็นว่านะครับเขาเรียกว่าวัฒนธรรมของโรงเรียนวัฒนธรรมในที่ทำงานเนี่ยสำคัญมากและมันไม่ได้อยู่ๆมาลอยมาจากไหนแต่มันต้องร่วมสร้างมาด้วยกันเนาะแล้วก็สิ่งที่พูดบ่อยมากสิ่งที่แอนดริวพูดบ่อยมากครับพูดถึง school belief ฮะพูดถึง core value ว่าจริงๆแล้วเราเคยคุยกันจริงๆไหมว่าจริงๆแล้วแก่นหลักหรือปรัชญาหรือความเชื่อของโรงเรียนเนี่ยเชื่อว่าอะไรมองการสอนอย่างไรมองผู้เรียนเนี่ยยังไงเพราะว่าผู้นำนะครับของโรงเรียนของผู้บริหารเนี่ยก็สำคัญนะครับมีเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจตรงนี้ขีดเส้นใต้3เส้นนะฮะว่าสำคัญมากว่าความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันเนี่ยไม่ว่าจะระหว่างครูกับนักเรียนกับครูกับผู้บริหารกับครูหรือหน่วยเหนือขึ้นไปกับโรงเรียนเนี่ยนะครับความไว้เนื้อเชื่อใจเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็การที่เราแบ่งปันกันนะครับนะมีอะไรที่แชร์แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแล้วก็สิ่งที่สำคัญเมื่อกี้เมนชั่นถึงโครงการที่เราเข้าร่วมด้วยกันนะเราพูดถึง empathy นะครับหรือความเห็นอกเห็นใจเข้าอกเข้าใจกันเราจะคาดหวังการสอนที่ดีไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าครูเหนื่อยแล้วเหมือนกับแบบในไซต์ก่อสร้างเนี่ยถ้าเราใช้ให้คนงานทำงานหนักจนเกินไปเนี่ยการทำงานก็ไม่ effective ใช่ไหมครับอาจจะเกิดอุบัติเหตุก็ได้ดังนั้นเนี่ยกับการสอนกับในห้องเรียนก็เหมือนกันนะแล้วก็อีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือเขาบอกว่าการทำงานการสอนของครูกับการวิจัยในชั้นเรียนการค้นหาคำตอบว่าปัญหาของผู้เรียนหรือปัญหาในการทำงานเนี่ยจะแก้ไขด้วยวิธีการไหนจะทำอย่างไรได้และผลมันเป็นอย่างไรนะครับเป็นของคู่กันแล้วมันต้องทำอยู่ตลอดเวลาเป็นเนื้อเดียวกันเป็นงานเดียวกัน
ไม่ใช่จะต้องมารู้สึกว่าฉันสอนฉันทำนั่นทำนี่แล้วก็ต้องมาทำวิจัยอีกเหมือนเป็นภาระอีกอย่างนึงที่งอกขึ้นมาแต่เปล่ามันเป็นเนื้อเดียวกันกับการทำงานของครูในการสอนนะครับแล้วก็น่าสนใจก็คือบอกว่าไอ้การที่ครูสอนแล้วเด็กทำไม่ได้เด็กสอบไม่ได้เด็กทำไม่ดีเนี่ยแล้วไปบอกว่าฉันน่ะสอนดีแล้วฉันน่ะดีที่สุดในโลกแล้วนะหมายถึงว่าฉันก็สอนดีแล้วคนอื่นเข้าใจได้ทำไมเธอไม่เข้าใจมันเป็นความผิดของเธอเองสิ่งนี้ it is not accepted in Australia ใช่ไหมไม่สามารถยอมรับได้กับการที่จะไปเบรมตัวปัจเจกไปเบรมกับตัวเด็กดังนั้นมันก็สะท้อนกลับมาที่ครูแล้วก็ระบบเนาะบางครั้งก็ไม่ได้เบรมจะไปเบรมครูอย่างเดียวก็ไม่ได้มันคือมองภาพรวมองค์คาพยพทุกองค์คาพยพระบบทั้งระบบเนี่ยว่าซัพพอร์ตครูมากน้อยแค่ไหนแล้วครูซัพพอร์ตนักเรียนได้มากน้อยแค่ไหนผมว่านี่เป็นประเด็นที่สำคัญนะครูจุ้ยมีอะไรเสริมเพิ่มเติมสุดท้ายนี้ไหมครับก่อนที่ผมจะให้แอนดิวฝากข้อความถึงครูไทยฮะอยากจะย้ำเรื่องความเชื่อมั่นความเชื่อใจซึ่งกันและกันเนาะเพราะมันเป็นที่มาของการปลดปล่อยซึ่งศักยภาพของทุกคนคือถ้าสมมติว่ามันไม่มีก้อนตรงเนี้ยความเชื่อมั่นในมนุษย์ซึ่งกันและกันซึ่งมันเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆไอ้ความเชื่อมั่นนี้มันไม่ได้หมายความว่ามันเป็นความไว้ใจแบบอะไรก็ได้ด้วยนะมันคือความเชื่อว่าคนมีศักยภาพเนาะตอนที่เราฟังคุณแอนดรูว์พูดเราคิดว่าอันนี้มันเป็นรากฐานสำคัญอันหนึ่งเลยที่แม้ว่ามันฟังแล้วเป็นนามธรรมอะแต่มันเป็นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในระบบการศึกษาเพราะว่าถ้าหน่วยเหนือไม่เชื่อโรงเรียนไม่เชื่อครูผู้บริหารไม่เชื่อครูก็จะไม่มีวันเชื่อนักเรียนเราก็จะพัฒนานักเรียนให้มีศักยภาพไม่ได้ครับผมโอเคfinally Andrew the last word that I like I asked you to talk with the Thai teacher what you would like to address to Thai teacher who like can I say that they suffer with this system and this workload what would you like to say Well, that's a big question. I would say, a couple of things. I think it's important to speak with your colleagues and to look at that idea of collaboration. When you can work together, as I've mentioned before, not only can you turn your skills and your strategies and your abilities into a more powerful result for students, but you also develop that set of connections which can really support you in your job and in your role. So I think collaboration is incredibly important, and not just the idea of sharing the photocopying or something like that, but actually working out a structure and a strategy where you can really work together. Some time for discussion, for reflection. So I think that is really important. Another one is that I think is also important is to just keep looking outwards and become that lifelong learner. Because if you feel like you're stuck in any kind of job position, but if you feel like you're stuck in a teaching position and you don't put things in place to support yourself and nourish your own pathway, then that can be really feel very suffocating, I suppose would be the word. So looking outwards and looking around for things to read about teaching, looking for books on effective strategies, reaching out to forums like this where, if anybody has any questions about any of the things that we've spoken about, I'd be happy to send, things like links to the Quality Teaching Academy or other things like that, where you can actually start going and looking at those resources
and trying different strategies in your classroom. Maybe, undertaking some professional learning that will actually give you some steps on that pathway that might lead to more enjoyment in your own classroom, might lead to other connections that you have with different teachers, and could also lead to, other pathways within education as well. โอเคแอนดิวก็ฝากถึงนะครับ2 เรื่องใช่ไหมครับคุณจุ้ยครับใช่ค่ะ2 เรื่องเนาะเรื่องคุยกับเพื่อนครูทำงานร่วมกันกับเพื่อนครูเนาะเพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเนาะแล้วก็เรื่องที่2เนี่ยก็คือเราต้องเปิดหูเปิดตาเนาะเวลาเราพูดถึงคำว่า lifelong learning เนี่ยถ้ามันถอดออกมาเป็นคำง่ายๆเนาะมันก็คือการเปิดหูเปิดตาแล้วก็ขยายเส้นขอบฟ้าของเราไปให้ไกลขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มองว่าตัวกระบวนการเรียนรู้เนี่ยมันไม่ได้จบสิ้นอยู่แค่วันนี้เท่านั้นต่อเนื่องไปเรื่อยๆแล้วก็ขยันที่จะทำไอกระบวนการนี้ซ้ำๆกับตัวเองนะเพื่อการพัฒนาตัวเองคุณทิวเสริมไหมคะผมก็เท่านี้แหละฮะแล้วก็อย่างว่าเราก็ต้องไว้เนื้อเชื่อใจเพื่อนครูด้วยเนาะแล้วก็การที่เราจะแก้ปัญหาไม่ว่าในระดับชั้นเรียนหรือในระดับเชิงโครงสร้างหรือเชิงโครงสร้างหรือเชิงวัฒนธรรมเนี่ยมันต้องอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับนะครูรวมกันเราจึงแข็งแกร่งนะใช่ไหมคุณจุ๊ยนะครับรวมกันเราอยู่ใช่นะฮะOkay, I think it's very late for that I will talk to you, and is quite late in Australia. It is 11 already. Yes, it is. So that's okay. It's been very good talking with you. Yes. It is about like a time zone problem, but I think is very. Thank you, Andrew. For sharing with us today is word for hearing from you that many experience and something that the Thai teacher cannot imagine that it could happen in their career in their job in school, and now we try to do something that to stick teacher together and looking for like a better system and better culture that support us to be a teacher that we want to be. Yes. And thank you for tonight. Yes, thank you so much for the great conversation. You're very welcome. I'm happy to join any of your forums, Chu. I always get a lot of enjoyment and thinking and reflection from these forums. So thank you for inviting me. Okay. Goodbye, the audience, all audience. สวัสดีนะครับขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับคุณจุ้ยครับ เราส่งคุณแอนดรูไปนอนนะคะแล้วก็ เพราะว่า5 ทุ่มแล้วเนาะที่นู่นก็ราตรีสวัสดิ์นะคะกับคุณครูทุกคนเลยนะคะแล้วก็วันนี้ถือว่าเป็นกิจกรรม lifelong learning อีกอย่างหนึ่งเรามาเรียนรู้ร่วมกันนะแล้วก็เป็นพื้นที่ที่เราได้เรียนรู้เปิดหูเปิดตาร่วมกันนะคะเดี๋ยวครั้งต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรกับใครอย่างไรนะคะคุณครูติดตามแล้วก็รอฟังข่าวจากทาง insKru นะคะมีไลฟ์สนุกแล้วก็มีเรื่องให้น่าเรียนรู้เรื่องใหม่ๆเรื่องน่าสนใจอย่างนี้มานำเสนอตลอดค่ะวันนี้ราตรีสวัสดิ์ทุกคนค่ะขอบคุณครูทิวมากค่ะแล้วก็ขอบคุณคุณแอนดรูค่ะครับขอบคุณครูจุ้ย and thank you Andrew ครับผม